Kaipouc e, swinmei guloumei pu kiu e. Abumaengh ta tau dai lap khou kamlou e, khou tei gaymei dui riang how e. Kamei rui ata tau dai lap khou kamlou, puimei ram kang khou swnglou e. Karam zian sing thang ata tiduplou the. Kabaanc paruai kumbinlou e. Kabaanc paruai kumbinlou e. Guloumeipu Jisu hei Akaipouc e, apuat ringhmei guay phungc kan the. Boudat mak khang kamei ata pamlou e, tingmik tui khang pumtan tiilou. Kamei rui ata tau dai lap khou kamlou, puimei ram kang khou swnglou e. Karam zian sing thang ata tiduplou the. Kabaanc paruai kumbinlou e. Kabaanc paruai kumbinlou e. Kasing pungam lakmei suaihiam tii bam e, karam gay ruai tii pa di ge. Ravguangc ta thuana neihla lu ai swan e, thuakloumeipu Ravguangc e. Kamei rui ata tau dai lap khou kamlou, puimei ram kang khou swnglou e. Karam zian sing thang ata tiduplou the. Kabaanc paruai kumbinlou e. Kabaanc paruai kumbinlou e. Kakum guangna niw ta kau thang phungc kuna, muang khou kata sauriu pu khou, swinmei ramzian ring bam hei kau thangmei nunc, chingru chingru le kau bam ni. Kamei rui ata tau dai lap khou kamlou, puimei ram kang khou swnglou e. Karam zian sing thang ata tiduplou the. Kabaanc paruai kum Neih nei tingmik gaymei tuang salam hei meic mathiuna khou Khrista zanc khou ruina tiipat re. Gayna bam gay khang e twna lwm gay e. Kumna asei hei ni Ravguangc tuang lat mata khatna sini kathay nimei twmei thu, nang hei meic bam khou tei bam puni dei cho twmei tuang latthan bang khou aniu mata khat kadaw cham khang sw khou. Mei ki thu Luk kadum 13, kariang 22 khou ruina 27 tei palou e thei, tabui tuang latthan si cho twmei tei aniu rui thay puni the. Hei ki thu sa bammei tuang bam hei tingkauh ta the. Sa bammei tingkauh khou kiu nang bam puni dei cho twmei tuang latthan hei aniu cham cham khou, aniu ruina mi tuang Bible tuang bam khou pabui ta thay the. Poubauhmei Ravguangc Jisu Khrista ruina Jerusalem biak hang tei kumna sanduakna ta bammei ganv khou Jihudimeipu khat ruina heikumna Ravguangc Jisu Khrista khou than kan e. Hei kiu thu Poubauhmei le, thowkumhmei ruina tingkauh hei ku ni cho, thowkumhmei ruina ku taw lana ta ni cho twmei tuang latthan hei Jisu khou thanmei ganv khou Jisu ruina katuang latthan si tei dawlou mak nga, daw kuayna dawlou kamei ta aniu thay the. Hei kiu thu kamei rui sa kan e, tabui swna meic ram khang rana kakhan bam cho? Nang kai ninglou gaymei khang rana tabui swna kakhan bam cho? Meic rammei thowkumhmei rui twna bui swna than bam cho? Meic phaan tei nang rana charai charai khat khat swna nang rana ruina than nimei tuang latthan e. Hei kiu thu ai hei mi tuang bam khou twmei thu tingkauh khou ta ai bam puni dei cho twna kara karana ruina than nimei tuang latthan e twna Ravguangc Jisu Khrista ruina kumna dawlou ta kamei tei aniu thay the. Poubauhmei rui tabui sw twna heikumhmei tuang latdaw khou daw ta kan cho tw e the. Kamei thu kalungning ta thay the, Jihudimeipu lungning khatni Jihudimei guayna lungning ta thay e. Gay, Jihudimei nunc guayna ruina kaniw lungning khou, kaniw chwn khou, kaniw ruina lwmmei hei thu tingkauh ku nimei tuang lam hei thu sa dam sini nai bam tuang di the, hylou bam tuang di the. Tabui tabui bam sini aniu Jihudimei nunc thu tingkauh ku puni de. Kalam kiu thu aniu hei kapou paloumei nac nunc the, Ravguangc nac nunc the. Mbu layna aniu ruina ta hei Ravguangc tuang latdanv hei tiilouna nruai bammei nunc the. Heikumna tingkauh Jihudimei ku lak nimei ku nimei di thu than dat bam khang kagemei khe ku rap puni di the twna mi tuang latthan hei thu tingkauh tuang lam hei thu kathei kaneilouna heikumna bam gaymei nunc the. Heikumna kamei ruina than bammei hei thu kai ninglou gaymei ta Gentilemei kummei ta zaat baih baihmei nunc thu kum puni bo twna Ravguangc Jisu Khrista khou than bam twna mei tei nang rui than bammei tuang lat hei thu zaat baihmei bam kan deu, meic baihmei kan deu, nang kai kainingmei bam kan deu, nang kahak bam kan deu, charai charai ruina kakhan nimei tuang khatni than nimei tuang lat bam de. Ai hei tingkauh khou suai mak ku pun dei cho, ku taw pun dei cho? Ai twna mi tuang latthan hei kara karana charai charai swna than nimei tuang latthan e twna Ravguangc ruina salou bammei tuang e. Nzianmei nunc guay le kachang chang e ta aniu thu Jihudimei ta, anga ga hei niw ni kummei tuang chu twna kakhat mak khatni nu e tiki mi hei aram khou nganvna pat bam gay tuang de. Ai thu Khristianmei tuang kaikhunc khou lungc pat tina khatni Khristianmei chabuanna khat swna ai lungc kuna, youth camp ni tat de, anow kau da nang tau hei church khou tan nuh nuhmei heikumhmei ta deacon kummei si phungc a bam e. Heikumna church, Khristianmei tuang nam khou aniu thu centenary tingkum pha khat takmei tuang ngai si ngai zapmei hei ke tingkauh tuang lam le thu than dat bam khang mak khe, kakhat mak khang mak khe twna kathei kaneilou bam gaymei aniu khatni azuh nai e. Aniu ruina thanmei ganv khou heikum kei ta WhatsApp group khou Bible study swna tingkauh tuang lam kakhatmei ganv khou aniu rui gayna kumna sa e, thowkumhmei rui, thowkumhmei rui, thowkumhmei rui ku puni cho twna meic rammei khang rana, tau hei kaininglou gaymei khang rana kakhatna aniu heikumna kadaw e. Ti mei ra mei rana charai charai swna thu zauc kai dam mak. Ai thu kum puni bo, ai ku chak bam da, ai bam hei tuang tingkauh ki bam rap puni di how twmei tuang chwn lungning latthan ta than bammei hei rau hak the. Chumhmei Ravguangc Jisu Khrista rui saloumei hei katuang latdanv swna ni sa e, nangniw kainingmei tei nang rana nang ta nzian kumna kainingmei ta ni nzian o tw de. Tiki kaganv gay thangc aniu thu, aniu hei aniu khang thu kakhatlou mak, aniu ta tu nzianmei saruk hei raumei, marammei khang rana kakhat tu kummei the. Kai ningmeipui ta ama lung gayna tingkauh pu bun de cho, hei kai ta ho, hei kummei nam ta tho, hei kai tuang kaikhwang tho twmei tuang meic ramei khang rana kakhatmei tuang zuk hei. Heikumna aniu ni Jihudimei kumna ning a kaniw tuang chwn ta nai bam e twmei hei kumna kariaklou ni e. Mbu layna aniu America khou ni gaanvsaekc ruina Christianmei nunc guayna kummei ta kandihmei guay khou thanmei za the, nang tingkauh ku bun dei cho na. Ai, tingkauh rui tu sa dat khang kagamei ka hylou bam kum tuang the twna Jihudimei nunc kumna kakhatna kumna sa bam gay the tu e. Saruk rik sakiuna panguh na ruina ai tu suai mak ku puni the, ai tu abam di the, hei ta thu sa dam se hylou bam tuang di the twna daw e tu e. Maansei kandihmei guayna rui tu, gaymei rui tu tingkauh ku nimei rana de. Tiki thu, ku tang nimei, ku taw nimei thu mpeyna kha rau e twna Ravguangc ruina mbu layna heikumna salou dat e. Tingkauh tuang ku nimei tuang chaeng khou nthiam hak e de twna Ravguangc rui ni salou e. Nthiam hak e na sa bammei tuang lat bam hei, chaeng tei nthiam e tw tuang ramh mak ge. Tingkauh hei tu landaina ta laalou bam e. Maansei kathuicna tei nang ta ata kauna bam the. Chaeng ni daina bam de, saruak chaeng ni daina nai de. Maansei paan dai rui khou nuhmei chaeng de. Tiki Ravguangc ruina chaeng thiam e twna sa bammei bak ki thu chaeng ta ramh mak ge. Tingkauh ku nimei hei thu maansei gay the, tiki ku tang chang ku nimei thu, gu taw chang gu taw nimei thu maansei mpeyna kha rau e twna sa e. Hei kiu thu tabui kum tina thu ta kariang suina padeih khou ta hyloumei ta aniu thay e. Kalam kiu thu ai ruina pumc parama tingkauh ku nimei tuang ticket hei Christian kaikhunc khou pumc parama tingkauh tuang ticket hei tii mak ge. Aniu hei karam da ni de tu e. Karam thauna lung gutna mi tuang lat than hei mi rau rana charai swna than lana, karamna, karam tana swmei nunc na ruina tingkauh hei gu taw ni de twna sa e. Gaanvsaekc ruina tu kakhan mak khatni tu, hoi, kummei tuang ta sei tuang Bible bam ho, baihmei le balan hang chau. Ringh bam twmei tu nsana kha Ravguangc ruina kaipat swna kazauzian daihmei pang khou tiilou the tu de. Ravguangc Jisu Khrista khou lwmloumei nunc guay ruina mi tuang kaipat hei lou tawna tingsaengzaeng lungc puni e twna thu dinclou the. Asei tuang taanv sw de ni e, karam ni de tu, tu kum tuang chau twna than mak khatni nuh e. Nchumh de nangniw kakhan bammei tei twmei thu, tingkauh hei thu nsana kha kaipat swna tiiloumei tuang the. Tiki asei tuang Bible bam khou strive tu e Ravguangc rui. You need to strive twmei thu, aniu hwna da ni de tw tuang e, aniu hei taanv gut da khang kage nai e sa bammei bak ke thu, aniu tau hei taanv hei nang khang kasing kanei kathumh talou twna hei taluailou ra ta nang khang hei tingkauh khou gu nuh pun thi de twna saloumei tuang taanv ta ramh mak ge. Tau aniu kariang karuh hang zauc kaibui the, Ravguangc tuang terms and condition. Thow kummei tingkauh ku nimei guayna ruina thu mi tuang terms and condition Ravguangc rui tiiloumei hei nangniw taanv thuy pat khang e twna sa e. Hei kiu thu kum bo, Ravguangc Jisu Khrista khou lwmlouna kathei layna kaziap swmei nunc rui tingkauh hei ku ngam e tw tuang the. Heikumna kaziap sw nimei Khrista khou lwmlou nimei nunc ruina taanv nimei tuang term khat condition nai e. Hei kiu thu, aniu du, aniu pumtan, aniu lungning, aniu khou naimei kaguay, kasing kaguay hei Ravguangc khou phunlou khang kage nai the. Mbu layna aniu tuang paap lwn hei thay lana, kasing akhat akhat swna pa lana, thay pat lana, si ding e, hei tu gay mak ning e, karaeng e twna Calvary Cross khou phunglou lana, Ravguangc Jisu Khrista tuang zei, kung kamei tuang zei tw rui khiu nthanlouna kuakloumei ta niamh keyna Ravguangc hu khou guang a neimei hei mpeyna khan thuk the. Mi hei Ravguangc tuang term and condition the. Tingkauh ku nimei guayna ruina taanv mak nuh makmei tuang taanv hei mi the. Sa bammei tuang taanv hei, sa kamei kumna nang khang latdanv hei sui tamru piulou ra tu ku rap puni di the. Heikumna taanv kanei kathumh phuloumei taanv hei taanv thuina taanv hei tu ku rap puni the twmei tuang taanv zauc ta ramh mak ge. Aniu thay e, aniu tuang pumtan ningting khou ruina karam aching bam sini, tanna ching bam sini, karam guang ngam mak ge ticket, tau hei tingkauh ku nimei tuang ticket a thu. Mbu layna sindui sinlan rui siliu ngam mak ge. Ravguangc ruina nsana khang tiiloumei tuang kaipat de. Tiki thu nang ruina ku ni the tw ta Ravguangc ziap sw ni de. Niamh keyna nang tuang paap kalauna kuaklou khang naina, ramh guayna nang khou naimei guay hei tigutlouna lungh khang kage nai tu e. Mbu layna Ravguangc ruina mi tuang tingkauh tuang chaeng thu nthiam e twmei kiu thu, Ku nimei tu maansei gay nganvna ku nimei tu na gay the tiki thu ku chang nimei tu rav e. Kalam kiu thu mi tuang sa bammei tuang term and condition hei swzihmei mpeyna kha nai the. Tau, ta kamei ganv khou ta aniu Judas Iscariot tei lam ta kaphian kan the. Kadau kan e, kamei hei tingkauh ku ni de, Ravguangc khou ni lwm de, tiki thu kakhou kandih tuang chwn, karana katuang chwn, paap tuang chwn kaguay tei lu kai ngam mak khou rui niamhmei Ravguangc hu khou, Ravguangc tuang pumtan rui katuang panty tii kalai nimei tei kamei sw kam mak khe. Ravguangc hu khou niamh kaina kuaklou khang naimei tei ariu kam mak khe. Meic kum tina kamei tingkauh ku ni aching bam sini, Ravguangc daeng khou, Jisu Khrista daeng khou kaganv tingsaeng zaeng bam bam ni sini, karana tuang chwn tei Ravguangc khou submit sw ngam mak khou rui na taanv kan tuang e. Heikum tina kandih khou hei maansei ku nimei tu azuh nai e ki, mi tuang term and condition Ravguangc khou niamh kaina kaniw tuang paap kalakna kuaklou khang naimei thu mpeyna kha rav e, kum tina chaeng han thiam e twna Ravguangc Jisu Khrista rui salou tuang de. Nzianmei nunc guay le, Ravguangc rui na thu aniu ta nzianna kauna bam tuang the. Tingkauh tuang kakham hei lan daina laalou bam e, chaeng hei ni daina bam e. Maansei guayna ta kabai bam tuang ni the, kaganv nai bam khou guanglou tho twna. Tiki gaymei ganv thu aniu hei nukuan tanna chu si chu makmei thiak swna bam gaymei azuh nai the. Ntau hei nukuan tanmei tuang lam sa tiki pary khat ningtow e, alauna pu Sani tuang pu tingkum sanei tachatnamei na hei kanukuan tan tuang, kanukuan tuang problem nai tuang, chumei tuang problem mi hei doctor kasiam ngam mak tuang ramh mak e, karana kachwn khou rui pat tuang tei kum tina kung tuang. Kalam kiu thu kamei chu ni ni khou chu chuzi khou tan, bula kapui rui kaw e ta khat si chu mak khe, daw dap mak khe. Kum ta katuang chumei tuang khou hei katina kha problem nai tuang. Na kha ra kapu hei tan tinna ta bammei pu the. Kapu hei mata khatna sia na khang, pheyban kathanc kum e tei palupmei na kathanc loulou ni the, mata khatna si kai guang lana, nduanglou ni the twna guang lana kapui khou phu tho twna sw, Sani pou, Sani pou, nang pu rui nang ta kai thi nduanglou puni tu nei twna bam khou hei Sani hei kakun khou bam mak kapui khwan ta chu de. Tiki thu kamei hei daw kam khe, chu mam the sw kan the. Matena ta kumna apu rui taw akhang dukan hang dungc lana palupmei na lou puni chu da. Kaning ning kha katuang taanv akhang taanv taanv khang tiilou ni lan di ki twna lwm sina kamei hei daw kam mak khe. Na khatni kasai bung college kuna mata khatni simei kai na ta nduanglou ni the circus twna kamei hei guangmei za the. Atuang college han ta dap mak khou na guang a, mei nunc kini kapui rui kamei the. Nang sai rui na circus nduanglou puni tu nei, Sani pou, tabui khang sw rui, gu de, gu de, ka bam the ki chu dat mak san the. Lwm mak khe. Apui rui na kaning ning ka, sa zena sa bam tuang de. Kataanv ti taanv khang kamei ka bam tuang de tw bam khou rui, Sani twmei pu lana pu hei gaymei azuh guay ta lou tam nga taanv kan the. Mei ta kumna Ravguangc Jisu Khrista rui maansei nana nunc ti hei tingkum sing sing hu han rui na kumna kabayna kauna bam tuang the tiki, aniu nukuan tanna chu si chu mam the swna bam gaymei ganv rui na gay twna, gay nimei tuang suaihiam azuh guay ta lou tam nga taanv kanmei ta thay the. Kadai swna, Israelmei nunc ta, Jihudimei nunc ti hei Ravguangc rui na nzianlouna, katuang amu khat khat swna, kalat dipmei nunc, kalat diu tatmei nunc ta khat khat swna ndiu gay kan the tiki, mei nunc ta kaniw lat ni lou mak khe, chu ni chu mak khe. Tiki Ravguangc rui na katuang lat khatni katuang lat diu tatmei nunc tei loulou mak khang khou Ravguangc hei kalang kam mak khe. E gay the nangniw khang, gay khang sw bam pla tiki, louzi tanna bo nang thak kam mak khe. Ravguangc rui thu kaganv kathuic nuh kam hei meic guayna ti hei tingkauh khou kabaylouna bam chammei ta the kamei tapmei. Aniu rui na karaeng a kakhou rui na duna chu si chu mam ti sw asing bam sini Ravguangc thu kathiak kathiak khou rui aniu ta kauna huang dat khang sw bam tuang e. Nkham khou thu Poubauhmei Ravguangc Jisu Khrista kahak hei ai kahak kai mak the nuh mak khe. Ai kahak kaina kaniw le lungc cham a nchumhmei chaeng khatni tingkauh tuang ringh bam chaeng hei dinclou ni the twna kai the. Kaimei ganv khou ta gaanvsaekc thu laalou the, gaymei thu laalou mak khe. Laalou mak, laalou makmei na ramh mak nga. Kati hei Ravguangc na le lungc chammei hei mbaanv zu thay mak khe. Swluailou kan the. Nzianmei nunc guay le, Ravguangc Jisu Khrista ganv khou mei nunc le aniu thu khianna the. Aniu thu gay tap tap the. Ravguangc Jisu Khrista khou bam gaymei nunc guay hei thu pat nimei tabui tei how than kam mak ge. Aniu khang thu lungclou kamei, Gaymei simei, tau, Jisu Khrista khou, ganv khou bang gaymei nunc rui na, lwmloumei, lwmloumei gaymei simei kaguayna ta hing than tiak thei nganv tei ho aniu khang Bible swna nai the. Kaniw lam kathayna, gaymei simei ta lou tawna tei thu, ramh guay hei picture hei, daina how lana, aniu thu, aman tap tap the. Tiki thu, ta Jihudimei rui na Ravguangc ta swluailou kamei, laalou lakmei, lwmsilou kamei azuh guayna tei aniu zaengsi e tw bammei ke, zaengsi diakmei thu, ntau ganv hei, aniu rui na gaymei bam khou Bible naina ramh guayna kathuk kaluk how ngam thay ngam ma bam sini, chu si chu makmei thiak swna bam gaymei hei angakmei the. Nzianmei nunc guay le, kaganvna nai bammei, aniu rui na puthuak zuanmei ganv khou, commercial swna zuanmei ganv khou, sa ra bammei tei chu e. Ntau ntau nangniw, talou tho, laalou tho, puat chei hei rau e. Heikumna aniu rui na tii bammei tuang discount hei ni kaganv kathuic nai tuangmei mata khatna de. Laaloumei da khou katumna guang laalou tho twna sa bammei ta kumna, Ravguangc hei rui ni sei hei kauna bam tuang the. Laalouna bammei tuang tingkauh tuang kakham, chaeng daina nai bammei hei, nang khang the, akhang the. Lat than twmei thu, thowkumhmei rui na, tingkauh ku puni cho twmei tuang lat than, theological question hei, nangniw kaganv sw maan dat ri tho. Kara, karana rui na than nimei tuang lat than de. Ai, tukumh puni bo, ai hei tingkauh ku puni dei, suai mak ku puni how twmei tuang lat than hei, than khang kage nai e. Tingkauh ku ni rap the twna aniu khang hei, ku taw rap tw mak ge. Taanv hei tangc gu dat ni de. Taanv twmei thu Ravguangc tuang terms and condition twmei thu Ravguangc khou niamh kayna aniu tuang paap hei kalauh lana, paap lwn ta thay lana, si ni ngai karaeng ni ngai twna, kuaklou khang swn thanlou khang naina Ravguangc tuang ziap swmei ganv khou nang khou chuzaenghmei khatni sa kamei saruk pha khat tuang suaihiam tei lou taw puni the. Guang nimei ganv khou tingsaengzaeng lungmei tingkauh kukmei na ramh nga mei tuang kandih khou nganvna lungc amanna chuzaenghmei nai lana lungc gay chingkhiu khou puni mbu thau lana aniu lungc taw puni the twna Ravguangc rui na saloumei tuang latryan tei piu lana aniu kum khou twna salou ni the. Ntau hei Easter Sunday hei guang pun the, ano si guang the. Mi tuang Easter Sunday khou hei Ravguangc rui na theina ringcthau dat kanimei tuang ngai hei kaling a, neihla chang a ngai khou tu the. Atuang ringc bam thay khang nai, nang tuang ringc bam thay khang nai the. Nang kai kakhunmei, nang kai ningmei tuang ringc bam khang ta kakhan dat ri tho sei hei. Nang rana kakhang kakhang katuang katuang charai tuang ringc bam hei kakhan lana mei tuang neihlamei tuang theina ringcthau datmei tuang ngai hei neihla chang a, neihlana ngai khou kalam kei thu ai ni sei tu chap chana thay the, alungning sing ang rui thay the. Ai ni theina bam sini Ravguangc Jisu Khrista kumna ringcthau dat pun din de twmei tuang chwn hei tuang lungning ta nai lana aniu ngai chuyna ngai khou tu tuang the. Mei ta ta nimei thu niamh kayna Ravguangc hu khou aniu tuang paap lwn thay lana si ni nge twmei ta thay lana kuaklou khang naimei, swn thalou khang naimei the. Mi tuang lat hei ta kamei hei tu, mi hu khou ta ni Ravguangc rui na aniu khang hei tu, hei tu khou salou kamei tuang lat kahak hei sa tat tiam, sa tat tiam bammei mi hei nthuk hak tina rei kalam thu mi hei aniu khang kage nai liangmei pu the. Mi hei ramh mak nga tingkauh kai ku ngam mak ge. Kum tina kara karana katuang kapaap lwn thay o. Taloumei talou makmei paap khatni lungning khou rui na, wakhan khou rui na, latsa taanv khou rui pu lana mak kaguay ta phunc pat tho. Ravguangc hu khou niamh kayna kapaap kapaap ta kalauh lana kasing akhat khat khat ta phu lana si ni nge twmei ta thay lana Ravguangc nang zauzian pang khou rui twna Calvary Cross khou kailou kamei tuang zay tw rui apaap guay khim thalou tho, kuaklou tho twmei hei naimei aniu tuang thau daihmei the twmei hei salouna tang kan ni the. Chuloumei kathuicna khou Ravguangc tuang chuzaenghmei na kan diu, Ravguangc tuang saruk pha khat tuang suaihiam hei phungc tow, how tow, mbap towna lungcmei nunc sw kan di tho twna salouna tang kan ni the. Sei tuang lat lu rui na zayloumei riu swna aniu ariu ta masan zaylou puni tho. Jisu Khrista zanc khou rui. Amen.